bula vinaka na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa ni vakarorogo tiko mai ena noda gauna vakarautaki oqo, na Vakekeli, ena macawa oqo. Dina ni a mai lutu toka vakalekaleka na gauna vakarautaki oqo ni Vakekeli, kena qaravi tiko ga na qito mai Rio, ena noda vakamuria tiko na qito levu ni Olympics ena 2016. Ka sa veikidavaki tale tiko na noda gauna oqo, ka nuitaki ni da na duavata tiko yani ena veika e vakarautaki tiko ena gauna ni Vakekeli. A dau vakili kina na veiulutaga eso ka rawa ni na wasei tiko ena noda gauna ena bogi nikua. Vakavinavinaka ni rau vulagi tiko na vakailesilesi mai na matabose e qarava na waigaga ni veivakamatenitaki ena Ministry ni Vuli. Ka tiko kina na turaga vunilewa, vaka kina na dauraivuli, rau na mai vulagi tiko ena noda gauna vakarautaki ena siga nikua. Kau sa na kidavaka na turaga vunilewa ena matabose e qarava na waigaga ni veivakamatenitaki ena Ministry ni Vuli, Dauraivuli Manoa Senikarawa, ena noda gauna vakarautaki oqo. Ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka, mataqali. Au vakavinavinaka ni rawa ni keirau tiko me vulagi ena gauna ni Vakekeli. Kau sa vakabula tiko yani e Viti raraba ena siga nikua. Vakabula tale tiko ga vei ira na gonevuli ena vuku ni nodra tiko vakasereki, vaka kina vei kemuni na itubutubu ena nomuni na tiko vata kei ira na luvemuni ena loma ni macawa dua oqo ni nodra tiko vakasereki. Dua na tikina ka kau cake tiko mai ena vuku ni ministry, kau kila ni na rawa ni o ni na vakamacala tu mada kina ni bera ni na qai vakamacala tiko Dauraivuli. Sa i koya na waigaga. Oqo a tauyavu sara ga kina na matabose. Kau kila ni sa vica mai qo na yabaki na kena qaravi tiko mai, se golevi na waigaga ni veivakamatenitaki. Bau vakaevei na gauna oqo ni railesuvi na veika vakavuli da sa mai donumaka tale tiko qo na veimama ni yabaki? Sa vinaka, na noda vanua nikua e sa dua tani mai se sa veisau mai na draki ni bula eda sa bula kina na lewe i Viti. Me vakatautauvatatani va na loma ni 10 na yabaki sa oti. Na veika era sa vakila na luveda ena taudaku ni matavuvale kei na taudaku ni koronivuli e sa rabailevu sara. E kauwai kina na tabacakacaka ni vuli ena vuku ni veika e sa tara tiko mai na nodra bula na luveda. Ka sa tauyavutaki kina na matabose ni veivakasalataki ena vuku ni ka me baleta na waigaga ni veivakamatenitaki, me rawa ni ra vakasalataki tiko na luveda e koronivuli, me rawa ni vakasalataki tiko na lewe ni vanua, me rawa ni veivuke ena kena vakadikevi na veigaunisala eso e vakasabusabutaki kina na veika eso e rawa ni vakacacana na bula ena vuku ni nodra bula na luveda kei keda na lewe ni vanua. Tabacakacaka ni vuli ena nona kauwai e sa cakacaka vagumatua kina na kena vakacurumi na veika eso ena ulutaga eso ena nodra vuli na luveda, me rawa ni vakasalataki ira. Ena ka dodonu, e dodonu me ra nanuma, me ra kila, me rawa kina ni ra digidigi vakamatau. Na bula era na bula tiko kina sa bula dredre, ni bula ni gauna ni digidigi. Ena gauna ni bula ni vakatovotovo. Na yabaki ni bula ni ra sa tiko mai ena loma ni yabaki 10 me lako cake, era sa na via vakatovolea na veika kece ga. Era rogoca, era wilika, era dau via vakatovolea me ra kila na kena vinaka kei na kena ca. Sa koya gona sa tiko kina na sasaga ni tabacakacaka ni vuli ena tabana oqo me rawa ni vakavukei ira na luveda, me rawa ni ra digidigi vakamatau. Ka tiko tale ga kina na kerekere ki vei keda na itubutubu, me da sa tekivu dolava yani na veivosaki kei na veitalanoa kei ira na luveda, me rawa ni ra digidigi vakamatau ena digidigi era digidigi kina ena vu ni ka ra biuta kina lomadra. Vinaka vakalevu sara. Au kila ni ena vuku tiko ga ni nomudou veiqaravi ka dou goleva vakabibi kina na veika me baleti ira na gonevuli, mai na koronivuli torocake ki vei ira ni sa rogovaki tale tiko ga, sa kauta sobu sara tiko ki na koronivuli ena primary. Vei ira na luveda era sa taura na waigaga. Bau vakaevei ena gauna oqo, railesuvi ena gauna dou tauyavu kina kei na veikisi se ripote e dau ciqomi tiko? Au vakabauta ni na qai vakamacala kina o Dauraivuli na vakasama oqo. Ia na kauwai ga sa tiko ni sa toso sobu tiko ga na yabaki ni bula era sa tekivu me ra vakatovolea yani na veika e kauwai tiko kina na tabacakacaka ni vuli. Ena kauwai ya, e sa tiko kina na vakamamasu vei keda na itubutubu. Ena kena sa toro sobu na draki ni bula, na yabaki ni bula ni kena vakayagataki. Vakacava na noda yadravi ira na luveda? Vakacava na taro levu e tiko, vakacava na noda vakasalataki ira tiko na luveda? Ka au kila ni veifika eso ena rawa ni qai vosa kina o Daunivoli Naisele ena vuku ni veika e vakadikeva tiko mai na neitou tabana ena loma ni veiyabaki sa oti. Au kila, turaga Vunilewa, na tu na veiwalewale ni kena qaravi na nomudou porokaramu, ka me rawa ni na tarai kina na nodra bula na gone, tarai na nodra bula na isolisoli, na itubutubu, vaka kina na veisemati tale ga mai vale ki koronivuli me baleta na kena vunautaki tiko na waigaga ni veivakamatenitaki. Io, na gauna oqo keitou sa lako tiko ena veikoronivuli. Mai na imatai ni wasewase ni vuli kei na ikarua ni wasewase ni vuli, dau gauna ni neitou qaravi ira na veikoronivuli. Ni sa vakarau mai cava tiko na ikarua ni wasewase ni vuli, sa ra na vakarau tiko yani na luveda ena vuku ni veitarogi. Sa na gole kina na neitou vakabibitaka na nodra qaravi na itubutubu, ka qaravi o ira na iliuliu ni veitikotiko, me rawa ni vakadewataki tiko yani na veika bibi e koto me baleta na nodra bula na luveda. E sega ni tarova oya na neitou qarava na veisureti e dau vakayacori mai. Era veisureti mai na veikorokoro, era veisureti mai na veisoqosoqo lotu. Ki vei iratou ki na isoqosoqo, ki na tabacakacaka, me rawa ni ratou gole yani na neitou ivakalesilesi, me ratou laki vosa. Ena gauna ni masumasu, ena gauna ni lotu, ena veiporokaramu eso era cicivaka na veisoqosoqo lotu, eratou gole tiko na ivakalesilesi, ka ratou dau sureti mai me ratou lai vakaitavi kina. Ena veikorokoro, ena neitou dau veisiko, ena veikoronivuli, era sa dau laki curumi sara na itubutubu ena veikorokoro volekata na veikoronivuli keitou gole kina, me rawa tale ga ni laki vakadewataki tiko vei ira na italanoa ni bibi ni nodra qaravi na luveda. Tiko na vakanuinui ni keitou na rawa ni na cakacaka voleka vata kei iratou na tabacakacaka ni ovisa ena wasewase ni vuli mai oqo, me ra na qaravi tale ga yani na veitikotiko eso ena sauka ni noda veikoro lelevu, me rawa tale ga ni vakadewataki tiko vei ira na itukutuku bibi ni nodra qaravi o ira na luveda. Vinaka vakalevu sara, turaga Vunilewa, ena vuku ni matabose e qarava na waigaga ni veivakamatenitaki ena Ministry ni Vuli, ka rau vulagi tiko ena noda gauna ni Vakekeli, ena dua mada na noda cegu ena gauna ni Vakekeli. Sa kidavaki kemuni tale tu na wekada ena gauna vakarautaki oqo ni Vakekeli. Vinaka vakalevu na nomuni duavata tiko mai. Me vaka sa vakamacala tu kina na turaga Vunilewa ena vuku ni matabose ka qarava na waigaga ni veivakamatenitaki ena noda gauna oqo. Au vakavinavinaka ni tiko tale ga na turaga dauraivuli Josua Naisele, ka rawa ni na mai dua tale tu ga na itakitaki vakarautaki ena gauna oqo ena vuku ni veiporokaramu e vakarautaki. Ni bula vinaka, dauraivuli Naisele, na veikidavaki tiko ena noda gauna vakarautaki oqo. Bula vinaka Divalesi, au vakabula tale tiko ga vei kemuni na turaga na marama na itubutubu na dau ni veisusu, kei na vei kemuni na turaga marama bale ni yasana 14 ni noda vanua. O ni vakarorogo tiko mai na gauna vakarautaki oqo, vaka kina vei kemuni na cauravou kei na gone yalewa, vei kemuni ragone, vakabula tale tiko ga vei kemuni. Ni tukuni na matabose ni e qarava na waigaga ni veivakamatenitaki ena Ministry ni Vuli, e sa sega wale ga ni qarava na waigaga. Au kila ni sa tu tale ga na ituvatuva ka rawa mada ga ni o ni vakamacala kina ena vuku ni veituvatuva se porokaramu eso sa biu tiko ena ruku ni matabose ka qarava na waigaga ni veivakamatenitaki. Vinaka vakalevu Divalesi, kila ni neitou tabana na kena tauyavutaki, sa vakamacala tiko kina na neitou iliuliu vakacakacaka. Sa sega wale ga ni baleta na waigaga dau veivakamatenitaki. Na kena tabana levu tiko ni soli vakasala sa keitou qarava tale tiko ga na veileqa tale eso keitou raica ni ra dau sotava o ira na luveda ena noda veikoronivuli. Oqori e okati tiko kina na kena sagai me vakawabokotaki na ivalavala kaukauwa. Kena ikarua, na kena sagai me valuti na mate ni dewa eso e vu tiko mai na veiyacovi, na STI vaka kina HIV. Na kena vakalailaitaki tale ga na bukete dole mai vei ira na luveda gone yalewa. Vaka tale ga kina na kena sagai me valuti na veimate sureti eso. E sa tiko na era tara tiko vakalevu na noda vanua na gauna nikua. Ka kauwai tiko vakalevu na tabacakacaka ni bula, eda kila ni ra dau vosa kina vakabibi o ira na turaga minisita. Keitou kauwai tiko vakalevu na tabacakacaka ni vuli, baleta ni laurai o ira na luveda era susugi cake tiko na noda veikoronivuli. E sega ni vinakati me ra na lai okati me tauvi ira tale ga na veimate lelevu oqo ena gauna sa ra qase cake mai kina. Ia na vuna ke ni na raica tiko na turaga kei na marama, ena loma ni yabaki oqo na qai caka na drug week, se na caka na vuli, na veivakararamataki ena loma ni dua na macawa na vula o June, mai na 21 me yacova na 24. E laurai ke ni na raica tiko ni keitou sa vakacuruma tale tiko ga i loma na kena valuti na mate sureti. Oqo e baleta sara tiko ga na veikakana eso eda dau vakani ira kina na luveda, se ra dau taleitaka na luveda me ra kania, ka rawa ni vakavuna tiko na nodratou imate. Na waiwai ga, sivia na gauna, levu na gauna ra kania na kana vakalevu, ra kania vakalevu na waiwai, tauteke na kakana, na masima, vaka kina na suka. Na veikakana oqo e laurai tiko na gauna e vakayagataki kina vakalevu, e rawa ni vakavuna na leqa vei ira na luveda. Lailai beka na nodra dau kania na vuanikau kei na kakana draudrau. Lailai tale beka ga na nodra dau vakaukauwa yago. E ka bibi tiko na veika kece, veiporokaramu vaka oqo ena kena tauri tiko na veikoronivuli, na kena sagai me kovuti kece tiko sa me rawa ni vukei ira tiko na luveda na nodra vuli, me ra yacova na ivakatagedegede cake sara. Ni na raica tiko beka na matanitu na gauna nikua, ni na raica na kena wasewase ni ilavo ni matanitu. Dua na iwase ni ilavo levu e vagolea tiko na matanitu na tabacakacaka ni vuli. Na kena sagai tiko o ira na luveda na gauna sa ra ladeva yani kina na imatai ni yabaki ena veikoronivuli lalai, me kakua ni dua na vanua me ra lutu koso kina. Ni sa ra yacova na yabaki dua, kalasi dua beka, kalasi walu, yacova sara na form tolu, se na year 9, me yaco sara na year 13 se na form 7. Ni oti ya me ra ladeva yani na koronivuli torocake, e vakarautaka tale matanitu na scholarship. Ia na veiga ni na raica tiko na nona saga tiko na matanitu o ira na luveda me ra vuli tiko ga me yacova na gauna sa ra lai yacova yani kina na ivakatagedegede cake sara, ni ra yacova na veisitivikiti eso era vinakata me ra lai rawata. Dauraivuli, ena vuku tiko ga ni o ni sa vakamacala tiko qori ena vuku ni veika, se na porokaramu ka tuvai tu ena ituvatuva mai na matabose. Sa vakaraitaka tale tiko ga na turaga vunilewa ena nomuni na qai vakamacalataka mada vakabibi ena kena tekivu tiko yani ena Waigaga me vaka dou a tekivu kina. Bau vakaevei ena gauna oqo kei na kena taurivaki ena noda veikoronivuli, mai na kena laurai ni dau tauyavu kei na gauna eda mai se dau mai duavata tiko kina oqo. Na vakalevu ni valesi na itukutuku keitou dau vakasokumuna mai ena veiyabaki ena gauna ni drug week ya ko au macalataka tiko ya. E laurai ena veikoronivuli se le, ni se ra vakayagataka tiko ga na luveda na veiwaigaga eso oqo. E kauwai tiko vakalevu na neitou tabana ena vuku ni kena vakayagataki tiko vakalevu oqo ka na waigaga ko vakatarai tiko vakalawa. Ia okati tiko na tavako, na yaqona, na yaqona ni valagi, e vaka kina na waigaga ceguvi. Tiko tale ga so na kisi keitou mai ciqoma tiko, na kisi ni marijuana. E vakayagataki tiko mai vei ira na luveda ena noda veikoronivuli. Ia, na itukutuku vakafika keitou mai vakasokumuna rawa, e laurai ni sega wale ga ni koronivuli lelevu, e tiko tale ga, sa laurai tale ga na veikoronivuli lalai. Ia na kauwai tiko i ke, me vaka sa vakamacalataka tiko na turaga na iliuliu ni neitou tabana, na yabaki ni bula. Sa sega wale ga ni tiko vakalevu na secondary school se na koronivuli lelevu. Sa laurai ni sa ra tara tale tiko ga, ra vakayagataka tale tiko ga o ira na luveda ena vei primary school. Ia na kauwai levu e tiko, ko sa mai tauvi tale ga kina neitou porokaramu ena loma ni yabaki sa oti. Ka na tomani yabaki oqo me sa na caka tale ga na vuli vei ira na luveda era vuli tiko ena veikoronivuli lalai. Vinaka vakalevu Dauraivuli, au kauwai sara vakalevu ni o ni vakaraitaka ni tiko na waigaga ka vakatarai vakalawa se rawa mada ni dua na kena ivakamacala vei ira era na duavata tiko mai ena noda gauna ni Vakekeli, ena vakamatatataki ga ni tikina oya ka tiko tale ga o ira era vakatabui. Vakatarai vakalawa, Adi Valesi, qo vei na kena meu vakamacalataka vakalekaleka. Na yabaki 18 lako cake, o ira na gone na balebale ni vosa oqo na child. na kena laurai mai na tabana ni social welfare, keitou vakayagataka tale tiko ga na tabana ni vuli. Na child e dua na gone se cauravou se gone yalewa, yabaki 18 lako sobu. Rau kacikaci tiko ya na definition ni child, e? Ni gone. Vanua ya keitou curu tiko yani kina na nodra taqomaki ko ira na luveda. Ia, ni tukuni na raica tiko, ni tukuni vaqo ni tabu na lai vuli tavako ira na luveda, qo e okati kina o ira na luveda ko ra tiko ena yabaki 18 lako sobu. Ia. Na kauwai tiko i ke, na vakatarai vakalawa qo e rawa ni da volia, e rawa ni da vakayagataka ena veivanua eda so vakasoqoni kece beka kina, vaka ni da taura mada na gone ni valagi, vakarautaki ni kena vanua me lai gunuvi kina. Na tavako, sa qai tiko qo na lawa ko vakatabui tiko qo, na kena vakayagataki na tavako ena veivanua eda soqova vakalevu na lewe ni vanua, e. Na kena vakatarai vakalawa e vakatara tu na matanitu me da vakayagataka. Ia, na ko na vakatabui vakalawa qo, ko qo e tiko mai kina na lawa, kevaka e dua vakayagataka ena rawa ni vesu, ko e okati kina na marijuana. Vinaka vakalevu sara dauraivuli, ena dua tale mada na noda cegu ena gauna ni Vakekeli. E sa oni kidavaki tale tiko na wekada, nuitaki ni sa na matata tiko na veiqaravi ni matabose e qarava na waigaga ni veivakamatenitaki. Me vaka sa vakamacala tiko kina na turaga vunilewa, dauraivuli Manoa Senikarawa, vaka kina vei dauraivuli Josua Naisele, rau vulagi tiko mai na matabose, na kena qaravi tiko ga na waigaga ni veivakamatenitaki. Me vakamatatataki mada ga vei ira na duavata tiko mai na noda gauna oqo ni Vakekeli, ena vuku ni tukuni ni waigaga, oni sa vakaraitaka tale tu ga na curumi ni glue. Na gauna oqo, kevaka dauraivuli Naisele, kevaka e raici lesu mada na veika sa vakayagataki vei ira na luveda, ena vuku ni sa vakaraitaka tiko na vunilewa ni ra dau vakatovotovo. Se cava sa raica rawa na matabose ena veiwaigaga ka sa taurivaki tiko ena veikoronivuli vei ira na luveda ena gauna oqo? Vinaka vakalevu Divalesi, na noqu vakamacalataka tiko kea na kena vakatarai vakalawa, na kena ibalebale rawa ga ni vakatara tu na noda matanitu vakalawa na kena vakayagataki. Ia, ni keitou tabana ni gauna e curu kina, keitou saga me ra vukei ira na luveda na gauna era tubu cake tiko kina. Dina mada ga ni vakatara tu vakalawa na matanitu ni vakatarai tiko. Ia, na kena, ni keitou dau caka vuli, e dau vakabibitaki vei ira me ra dau raica na veileqa eso e rawa ni dau yaco vua e dua kevaka e vakayagataka. Vakayagataka dole baleta na gauna se ra tubu cake tiko kina, na nodra mona se tubu tiko. Ka laurai tiko vua na kena dikevi tiko vakavuniwai ni gauna e dau vakayagataki kina vakasivia na yaqona ni valagi se na waigaga ceguvi se na tavako, ena rawa ni vakaleqa na nodra mona o ira na luveda. Ia na nodra mona ga ya ko, se nodra mona ga ya ko e vakayagataki tale tu ga ena vuli, vakayagataki tale tu ga na nodra vulica na veika vou ena veikoronivuli, ena nodra vakatulewa. Ena gauna ena vakayagataki kina vakasivia, ena rawa ni vakaleqa na nodra vakatulewa. Ia na vuna keitou dau vakabibitaka tiko kina vei ira na kena sagai me ra kakua ni vakayagataka na waigaga. Ni ra vaka me ra dau vakaqaqacotaki na nodra vakatulewa, ni bera ni ra vakayagataka me ra dau vakasamataka tale vakavinaka. Vakasamataka tale baleta na digidigi na lai nodra. Ena sega ni digidigi, so na gauna ena veivakasalataki, na lako mai vale vei ira na itubutubu dau na veisusu, na lako na veivakasala i koronivuli vei ira na qasenivuli. Ia sa ka bibi vei ira. So na gauna era na rawa ni dau vakaukauwataki beka mai vei ira na itokani e veikoronivuli se na nodra icaba. Na ka bibi ga tiko i ke na nodra vakaiyaragitaki vinaka ira na luveda me ra kila na ka qo keu na cakava, na ka qo ena kauta mai vei au ka vinaka qo, se na ka ca qo ena yaco vei au. Me ra qai deba o ira, e dabedabe ni vakatulewa, me ra vakatulewa. Meu vakayagataka se kua. Ia na gauna e dau caka kina na vuli, e dau vakabibitaki me ra dau raica, e sa na ruarua. Dina ni vakatarai tiko vakalawa, ia na cava ena kauta mai vei ira. Sa dau ka bibi tiko ga na kena sagai me vakadreti tiko ga vakabibi vei ira me ra kakua ni dau vakayagataka baleta ena rawa ni vakaleqa na nodra bula, vakauasivi na nodra vuli. Vinaka vakalevu sara dauraivuli, vakavinavinaka tiko ena nomuni duavata tiko mai na wekada ena gauna ni Vakekeli. Sa dola tale tiko ga na talevoni, 3220900 kei na 7732901. Kevaka o ni na gadreva mo ni na vakatataro mai ena vuku ni veiqaravi ni matabose e qarava na waigaga ni veivakamatenitaki ena Ministry ni Vuli, sa rawa ni vakatataro mai na gauna oqo, kau vakavinavinaka ni rau tiko kina na vulagi, rau rawa ni sauma tiko vakadodonu na veivakatataro eso ka kau tiko mai ena matabose. Me vaka ga ni levu na kisi sa dau ciqomi tiko mai na ministries ena matabose ka dau veiqaravi kina ena veikoronivuli ni laurai vata na iwasewase vakavuli. Da kaya mada na yasayasa vakaRa, mai na Vualiku, na iWasewase e Loma. Ni tauri vata na nomudou dau raica na veitukutuku se ripote e yaco mai. Bau vakaevei na kena raici na veika, au kila ni na Vualiku, na yasa vakaRa era tu kina ira na gone ena veikoro, na Wasewase e Loma kei na Tokalau. Me baleta ga na veika e mai ciqomi tiko na nomudou tabana. Ni via vakamacala kina na turaga vunilewa se na turaga dauraivuli. Io, kila ni leqa oqo e kovuta taucoko tiko na veiwasewase ni vuli. E sega ni dua na iwasewase ni vuli ena noda vanua e galala kina. So na gauna e laurai ni sega ni da na kaya, ko ga tiko ga i tauni. Baleta so tale ga na leqa ko eda nanuma ni yaco tiko i tauni, e yaco sara tale tiko ga mai ena noda veikorokoro, ena noda veitikotiko, ena taudaku ni veikoro lelevu. Na ka ga e bibi e koto kina, ena neitou vinakata me veivakadreti vei ira na luveda. Me ka sa vakaraitaka tiko o Dauraivuli Sele, na nodra digidigi vakamatau. Ka kena ikarua na neitou gadreva me vakadewataki tiko yani vei ira na qasenivuli. Oqo na ka e yaco tiko, oqo na iyaloyalo ni ka e yaco tiko ena noda veikoronivuli. O keda meda vakasala, meda kilai ira tiko na luveda. Kilai ira tiko na noda gonevuli. Me rawa kina vei keda ni da vakasalataki ira tiko ena veika e dodonu mera digidigi vakamatau tiko kina ena nodra tiko. Era na luveda gone yalewa, era na gonevuli, era na qasenivuli, era na gonevuli gone yalewa. E vakacava tiko na ivakarau ni nodra kilai ira mera rawa ni ra digidigi vakamatau. Era na cauravou ena veikoronivuli, ena nodra rawa ni veirokorokovi tiko. Ena vukudra na veicauravou tale eso, vaka tale ga kina vei ira na gone yalewa. E draki ni bula ni vaka au sa kaya oti ga, ni digidigi, ia e draki ni bula mera vulica kina mera digidigi vakamatau, mera rawa ni ra lewe ni vanua vinaka. Ke sa rawa vei keda kece na qase, itubutubu, qasenivuli, meda rawa ni veitauriligataki vata ena nodra vakasalataki na luveda, ena nodra rawa ni raica na nodra bula, digidigi, mera rokova na yagodra, mera rokova na nodra bula, mera vakasamataka tiko ni bibi ni nodra tiko i koronivuli ena yaco kina mera na tiko vinaka ena veisiga ni mataka. E vakatau tiko ena digidigi era cakava. Au kila ni na rawa vei ira na luveda mera katona ka ra yavutaka tiko kina na veidigidigi era digidigi tiko kina ena nodra gauna ni bula vakavuli. Na veika e vakatara na lawa, e vakayagataki, e tiko na kena gauna mera na qai digi, ke ra via vakayagataka. Ia ena gauna se ra tubu cake tiko kina, na gauna era se okati tiko kina vagone, e tiko e dua na usutu ni nodra bula tiko i koronivuli, oya na nodra vuli. Baleta ni ra na siova se ra vakasabusabutaka na nodra bula ena vuku ni waigaga ni veivakamatenitaki, era na qai soqona ga o ira na kena ca. Era na qai sotava ga o ira na vua ni nodra digidigi. Ke sa rawa vei ira na luveda mera, i keda meda vakadeitaka tiko vei ira na luveda na veika oqo, au vakabauta ni ra na digidigi vakamatau na luveda ena vuku ni nodra bula vakavuli. Vinaka vakalevu sara turaga vunilewa ena vuku ni gauna vakarautaki oqo kei na veivakasala eso ka veituberi sara tale tiko ga vei kemuni na gone ena vuku ni kena marautaki tiko na gauna ni sereki. Sa salavata tale tu ga na vakanuinui vinaka vei kemuni na itubutubu, na kena laurai tiko na veitikina bibi e mai talaucaki tiko ena noda gauna ni Vakekeli, me rawa ni na veivuke vakalevu. Dauraivuli Josu, au kila ni ena vuku tiko ga ni veika o ni a sa vakaraitaka tiko, umani kece tiko ena vuku ni bula ni veiqaravi ni matabose. Mai na waigaga, cava sara e tarava tale mai na nomudou sa tuvana ituvatuva ni nomudou veiqaravi, na bukete dole, na leqa ni nodra dau vakalolomataki na gone, vakakina na mate sureti sa dewa tale tu ga ena gauna oqo ena vuku ni veikakana e taurivaki. Vinaka, vinaka vakalevu Dualesi, au kila ni na veiulutaga kece qori keitou mai vakacuruma tale tu ga ena vuku ni na kena caka na vuli vei ira na qasenivuli vaka kina vei ira na gonevuli. Na kena kauwaitaki tiko ga na nodra bula ira na luveda. Ke Keitou raica ni na gaunisala ni gauna keitou okata kece kina na veiulutaga oqo, e kovuta taucoko na veivanua kece, na veika dredre beka na dau lako curuma beka o ira na luveda ena veikoronivuli. E so era sega ni vakayagataka na waigaga. Ia, era sega ni qarauna na kakana era kania. Ni vakavuna tauvimate. E so e sega ni qarauna ruarua, era galala beka mai na waigaga, galala beka mai na kakana. Na nodra vakatulewataka na nodra bula vakacauravou, vagoneyalewa, na gauna ra tubu cake tiko kina. E so era ni cokoti ena mate dewa e so era dau vu tiko mai ena nodra, na veiyacovi beka. E so e dau raica mai vale na ivalavala kaukauwa na veivala. Na gauna sa ra tubu cake tiko kina, vaka e bucia na yalodra na yalo ya me ra dau vakayacora tale ga na ivalavala kaukauwa ena gauna sa ra tubu cake tiko mai kina. Vinaka Dauraivuli, ena qai tomani tale na veitalanoa ena dua tale mada na noda cegu ena gauna ni Vakekeli. Sa kidavaki kemuni tale tiko ena noda gauna oqo, kau kila ni na tomani tiko na nomuni vakamacala Dauraivuli Naisele, ena vuku tiko ga ni tikina bibi o ni sa vakaraitaka tiko ena vuku ni tiko na waigaga kei na veika tale eso ni a goleva, ke rawa ni o ni lesuva tale mada ga na tikina bibi oya. Na veiulutaga eso au sa vakamacalataka tiko yani, Duvalesi, e vei ira na luveda eso era galala tiko mai na veiulutaga eso keitou dau tarai koronivuli, keitou saga tiko ena dua na gaunisala me keitou kovuta kece kina me rawa ni ra vukei o ira na gonevuli vaka kina vei ira na qasenivuli. Dua tale na ulutaga keitou dau tara tiko oqo na basic counselling vei ira na qasenivuli. Tarai tale ga vei ira na gonevuli. Oqo na gaunisala ni matai me ra saga me ra walia vata, me ra vulici ira na gaunisala me ra walia vata kei ira kina eso na leqa era dau lako curuma. Me vakataka na cudru. Keitou dau cakava tiko e dua na program na gonevuli na anger management. Vei ira na qasenivuli vaka kina vei ira na gonevuli. Kena ikarua na addiction. Addiction ya na iwalewale ni bula sa sega ni rawa ni ra biuta, sa ra vinakata me ra cakava tu ga. E sema tiko oqo vata kei na waigaga ni veimatainitaki. Dua tale na stress, na lomaocaoca. Na lomaocaoca ni gauna kevaka sa ra lako curuma na lomaocaoca, na cava me ra cakava me rawa ni ra vakaruruga kina na yalodra se na lomadra ena veika dredre era lako curuma. Ni oti ya sa qai dau tarai ira na basic counselling skills ena gaunisala eso me rawa ni ra vukea tale kina e dua na nodra itokani. Na basic counselling skill na ka dau vakabibi tiko vei ira na qasenivuli vata kei ira na gonevuli, me ra dau vulica ga me ra dau vakarorogo. Oqo dua na ka bibi me da vulica kece ni tubutubu mai vale. Vuqa na gauna o keda sa dua tu ga na gaunisala, o keda ga me da vosa tu yani, sa da kila kece ga o keda na veika taucoko. Sa da mai lai cava tiko ira na luveda era tubu cake tiko mai. Era sa vuli tale ga o ira, so na ka sa ra na vulica mai koronivuli, e so tale na ka ra na vulica mai vei keda. Sa ka bibi vei keda me da dau dolava tiko na gaunisala me da dau veitalanoa kina ka veirogoci kina vata kei ira na luveda. Da dau vakatara na gauna me ra dau vosa kina, da vakarorogo o keda. De so na ka, ni dua na ka sa vakarau vakatulewataki loma ni matavuvale, da dau tarogi ira e liu, na cava nomu vakasama? Me tou cakava oqo. So dau vinakata me ra voli vale beka. Dau bibi me da dau tarogi, na cava keitou vakarau voli vale tiko oqo? Mataqali vale vakacava dou vinakata? Se dua na veivanua eso era digitaka me ra dau lai vakaitikotiko kina. Na ka bibi tiko ke me da dau solia vei ira na luveda na galala me ra dau vakamacalataki kina se na nodra nanuma e dua na ka e sa vinakati me vakatulewataki loma ni matavuvale. Oqo sara ga e dau tarai kina na bula ni veirogorogoci kei na bula ni veilomani ena loma ni matavuvale, ka ra kila o ira ni ra kauwaitaki. E rawa tale ga ni ra dau rogoci. Ena so na matavuvale, ka ni rawa ni tukuna, kevaka e dau sega ni soli na galala vei ira na luveda, e dua na, so na gauna ira na luveda da lako mai vale, na matai ga ni ka ra rogoca, bula, sa lesu mai na vuli, a mai oti tale tu yani. Sa lako na mataqali, da veivakamoceti ga, e sega ni dua na gauna me da dabe kina vata kei ira na luveda, me da dau veitalanoa. E dua na ka bibi ya vei keda na itubutubu, vei keda na dauniveisusu, me da dau vakatara tiko na gauna, kevaka eda cakacaka ruarua na itubutubu, me da dau vakatara na gauna ena veiyakavi me da dau dabe vata kei ira na luveda, me da dau veitalanoa. Vakalevu oqo na gaunisala sara ga e dau semati kina na bula ni veiwekani. Oqo na veiulutaga keitou dau tara vei ira na qasenivuli, vaka kina vei ira na gonevuli. Ira na gonevuli, kevaka era sotava e dua na leqa na nodra itokani, e vei na vanua me ra vaqara kina na veivuke me veisemati kina. Kevaka era na sega ni rawa ni ra na me laurai koronivuli, kevaka era na vukei koronivuli vei ira na qasenivuli, kevaka sega, era dau qiri mai na neitou valenivolavola, keitou na qai rawa ni solia na ivakasala se na cava me caka. Ya na ka keitou dau tukuna vei ira na gonevuli, kevaka era dau saga na gaunisala me dau vukei ira kina na nodra icabe koronivuli. Vinaka Dauraivuli, Ena vuku tiko ga ni veisemati sa tekivu mo dou cavuikalawa kina na matabose ki koronivuli kei ira na gone. Au kila ni na mai cavuka tiko na veiwekani mai koronivuli i vale kevaka e sa mani basika na leqa vei ira na gone me baleta tiko ga na vakayagataki ni waigaga, sala tale tiko ga kei na veika tale eso e nanumi ni ra sa coko kina na luveda ena veika era sotava mai koronivuli. Vinaka vakalevu, dua lesi ena gaunisala ni veitaratara i vale. Na dua na program keitou sa tekivutaka tiko mai na yabaki sa oti ka na mai tomani tale na yabaki qo, na kena sagai me ra vuli tale ga o ira na itubutubu. Na dua na vaka sa vakamacala tiko kina na neitou iliuliu vakacakacaka. Ena vuku ni kena sagai me semati na gaunisala me ra vukei tale ga o ira na itubutubu. Dua na veisusu ena nodra itavi o ira vakaitubutubu, na cava e rawa ni ra cakava me ra vukei ira kina na luvedra. Vuku ni ra vuqa na gauna ena bula vakaitubutubu e sega ni dua tu na kena koronivuli. Eda qai vulica ga na gauna ga sa da tu lako curuma tu kina na veika dredre eso. Keitou nanuma tiko e dua na gaunisala qo rawa ni keitou na vukei ira kina na itubutubu me rawa ni ra kila na ka vakalawa sa tiko na gauna nikua. Na veika vakalawa eso kei na veika eso e dodonu me ra kila tiko, me rawa ni ra vukei ira kina na luvena. Mai koronivuli, ni sa ra biubiu koronivuli na gone me ra sa ra lako, na nodra semati ira tiko vakavinaka vei ira na luvedra ena gauna era tubu cake tiko mai kina. Vinaka, turaga Vunilewa, au kila ni na rawa ni o ni na vakamacalataka mada na veisemati sa vakamacala tiko kina o Dauraivuli Naisele ena vuku tiko ga ni nodra bula na luveda. Au kila kevaka, kaya mada, ena dua na koronivuli ke basika kina e dua na gone se vica na gone era coko tiko na waigaga ni veivakamatenitaki, na gaunisala cava e rawa ni muri lesu kina i vale? Baleta levu na gauna da dau rogoca ga ni sa basika ga mai koronivuli na leqa ni waigaga, sa i koya e rairai e kacivi beka ga na itubutubu se cava na gaunisala e rawa ni na vukei sara kina me kau tani vakadua vua e dua na gone na vakanananu oqo drau sa vakamacala tiko kina ena vuku ni vakatulewa ni nona bula. Vinaka vakalevu. Au kila ni na ka bibi e koto i ke na kena matata vei ira na luveda. Dua na, au a tarogi na se vakacava kevaka sa sega ni rawa ni ra muria na vosa e vale o gone. Ena noqu rai o yau ni daumaka me veitalanoataki tiko vata kei gone na digidigi e cakava, na ka ena kauta mai ena nona bula kei na ka ena kauta mai ena loma ni matavuvale. Ni yaco na ka e rawa ni yaco kevaka e digitaka o koya e dua na gaunisala me muria. Me matata vei gone. Kevaka iko na laki na mateni, e rawa ni yaco oqo. Ke sa na yaco oqo, e rawa ni yaco na vakacalaka, yaco vei iko leqa, se o paralasi, cava na kauta mai na bula ni matavuvale. Vei ira na luveda gone yalewa, na ka oqo e dodonu me matata tu vei ira ena veitalanoa. E tiko na nodra dodonu na gone. Au kila ni yavutaki tu beka na taro a tarogi vei au ya ena vuku ni nodra dodonu na gone. Ia, ena veidodonu taucoko e tiko tale ga na itavi. E dodonu me vakaitavitaki koya kina o koya e sa soli vua na dodonu. Na nona dodonu na gone ki na vuli, e tiko tale ga na nona itavi ki na koronivuli e laki vuli kina, baleta ni ra tiko kina na tani, o ira na nona icaba vagonevuli vata kei ira na qasenivuli. Na ka e dodonu me cakava o koya me vaka ni gonevuli ni dua na koronivuli. Ni yaco na leqa ni veika e vakatara na gone me vakayacora e koronivuli, e na lesu mai ya me vakaraitaki mai vei itubutubu. So na gone, so na itubutubu e nodra ile, e sega ni kila na ka me cakava. E tu na gaunisala e rawa ni na veitabana eso e rawa ni vukei kina. E tu na neitou valenivolavola e rawa ni veivuke me rawa ni vakaraitaka yani ki vei ira na itubutubu era na gadreva me ra vukei ena vuku ni veivakasalataki vei ira na luveda. Baleta ni tu tale na veitabana tale eso e rawa ni na veivuke mai vei keda na itubutubu ena vuku ni nodra tuberi cake na luveda. So na gauna sa vaka vaqo na luvequ sa ivako sara ga. Sa via dredre na vakavulici koya. De dua e sega ni matata tiko vua na ka e koto. E sega ni raica o koya na bibi ni nona itavi ki na nona matavuvale. Vinaka vakalevu sara turaga Vunilewa, ena dua tale mada na noda cegu ena gauna ni Vakekeli. Eda sa duavata tale tiko yani ena gauna vakarautaki oqo, na iotioti ni wasewase ni gauna vakarautaki ni Vakekeli, ka vakavinavinaka tiko vakalevu vei rau na turaga rau vulagi tiko mai na matabose qarava na waigaga ni veivakamatenitaki, ka rawa ni wasei tiko kina na itavi eratou qarava. Sa tu tale ga vei keda na noda itavi na itubutubu ena vuku ni yadrayadravaki kei na veika eso e rawa ni da qarava. Au kila ni sa na vakarau cava tiko na noda gauna vakarautaki oqo. De tiko e dua na itukutuku dau rai voli na isele, ni raici tiko ga na veiqaravi dou sa vakayacora, salavata tale tiko ga kei na itavi e tu ena veitabana kece. Ni dou sa goleva tiko na veitabana se na veiporokaramu kece dou qarava, e tu tale ga na nodra itavi na lewe ni vanua mai vale, na vuku ni nodra vukei tiko na gone. Ka tu tale ga kina na nomudou veituberi kei na veivakasalataki. Vinaka vakalevu Devalesi. E vica ga na ivakasala e dau soli raraba tu ga vei ira na itubutubu, vaka kina vei ira na dau ni veisusu era dau vakarorogo ena gauna vakarautaki. Ni matai dau ka bibi tu ga me dau vei ira na itubutubu me na noda kilai ira vakavinaka tu ga na luveda. Oqo e dua na ka bibi, so na gauna eda dau kilai ira vakatikina tu ga na luveda. So ni dau tarogi vaqo, o cei na yaca ni nona qasenivuli na luvemuni? E so era sega ni kila. E tiko beka na kalasi vica na luvemuni, eda sega tu mada ga ni kila. So eda kila tiko ga na nona kalasi. E sa lako cake na koronivuli torocake, sa da sega ni kila na lesoni cava soti sa ra lai tara. Na veika lalai vaqo e ka bibi me da kila, me rawa ni da kila kina na cava sara mada e tiko e lomadra o ira na noda isolisoli. Kei na ikarua, me da dau kila vinaka na cava era dau taleitaka o ira kei na ka era sega ni dau taleitaka. Oqo e dau lako mai na noda vakadikevi ira toka na nodra tiko voli vale. Vaka kina da lako i koronivuli, da dau lai vakatarogi ira na qasenivuli ena nodra ivakarau se na nodra itovo beka ni bula ni nodra biubiu mai kina i vale na nodra tiko i koronivuli. Kei na ikatolu, na noda kilai ira vakavinaka o ira na nodra itokani. Oqo e dua na vanua e dau vinakati me dau vaqaqacotaki vakavinaka, baleta vuqa na gauna ni da dau sega ni kilai ira vinaka na nodra itokani. Baleta o ira na nodra itokani, so na gauna ni da dau via vinakata me ra, ke ra sega ni rawa ni doudou na luveda me ra taro vakasala vei keda na itubutubu, era dau taro vakasala vei ira na nodra itokani. E ka bibi me da dau kila o cei na nodra itokani. Kei na ikava, na noda dau tara na ikawakawa ni veiwekani vata kei ira na luveda. Na kawakawa ni veiwekani sa na kena ibalebale rawa ga kevaka era lako curuma na luveda e dua na ka, o keda na itubutubu, dau ni veisusu, na imatai ni vanua me ra tarovi vakasala kina. So na gauna dau lai taro vakasala mai tuba. Kevaka e vinaka tu na noda bula ni veiwekani, ka matata tu, tiko na ikawakawa ni noda veiwekani mai vale, vakatama, vakatina, vakaveitamani, vakaveitinani, e matai sara ga ni vanua era taro vakasala kina o keda na itubutubu. Kei na ikalima, sa i koya na noda dau vakarogoci ira. Me dau tiko na gauna au sa vakamacalataka tiko qo, me da dau soli na gauna vei keda, vei ira, me ra dau vakamacalataka kina kevaka e dua na ka era dau lako curuma. Na kena iotioti, kevaka ena dau sa lai tao o keda na itubutubu, dau na veisusu, sa na sega tale beka ni kila na cava tale me caka vei ira na, vua na luvequ. Na dau kila ni tiko na veitabana eso vakamatanitu e rawa ni ra dau vukei keda, me da dau taura vakasala kina kevaka eda sega ni kila na ka me da cakava. Keitou neitou tabana, e vuqa na gone era kau mai vei keitou, lako vata mai kei ira na itubutubu, keitou sa dau mai vukei ira ena gaunisala eso me rawa ni ra vukei kina. Ena nona veivakasalataki kei na veigaunisala eso me ra vukei kina, me rawa ni maucokona kina nodra bula na luveda, me malele tu ga na yaloda na nodra vuli, ka me rawa ni ra rawata na veika era tatadrataka me ra na yacova na veisiga ni mataka. Vinaka vakalevu sara turaga Dauraivuli ena vuku ni itakitaki e vakarautaki tiko ena gauna ni Vakekeli oqo, ka matata kina na veitukutuku eso kei na ituvatuva dau vakarautaka ena veivakasalataki tiko ena noda gauna. Na mai cava mada ga ena vuku ni tukutuku ka na gadrevi me na vakadewataki tiko ena gauna oqo, vei turaga mataqali na turaga Vunilewa ni matabose, ena veika ni rawa ni na biuta me rawa ni ra na raica se me ra na tuberi kina na itubutubu ena vuku tiko ga ni veiqaravi raraba mai na matabose, sa vakamacalataki tiko ena noda gauna ni Vakekeli. Sa vinaka. Na loma ni yabaki qo era sa dau kerekere tiko mai eso na noda veikorokoro me rawa ni ratou lai vakaitavi yani na ivakalesilesi ni neitou tabana me ra laki veitalanoa ena gauna ni bose vakoro ena so na porokaramu e vuli beka e caka tiko mai na koro. Era dau veisureti mai kina me rawa ni ra lai vakaitavi yani na timi. Ra sa gole tiko o ratou na neitou ivakalesilesi me ratou dau lai vakaitavi kina. So na isoqosoqo, soqosoqo lotu era kerekere mai ena veiporokaramu eso era dau vakayacora ena veisiga tabu se na veimacawa eso, e vagolei ena so na veiporokaramu era sureti mai kina na isoqosoqo se na matabose me laki vakaitavi kina. Era sa vakaitavi tiko kina o iratou na neitou ivakalesilesi. E dola tu na gaunisala oya vei kemuni na itubutubu, kevaka e tu na nomuni gagadre me da lai veitalanoa ka lai wasei na itukutuku eso se na ka eso ka e rawa ni da veitaruligataka vata ena nodra vukei na luveda. Keitou sa tu vakarau me keitou vukei kemuni kina ena nomuni na veitaratara me rawa ni na vukei keda ena nodra tuberi na luveda. Na ka bibi e koto i ke na noda rawa ni vukei ira na luveda me rawa ni ra lewe ni vanua vinaka, ra veisosomitaki vei keda ni oti na noda gauna ni veiqaravi ena dela ni vuravura oqo. O ira na luveda, o ira na noda isolisoli, e tu vata kei na itavi vei keda na itubutubu me rawa ni da qaravi ira, me rawa ni ra yacova na vanua e veivakarautaki kina na Kalou ena nodra bula. So na gauna na digidigi cala ena vuku ni nodra lecaika, ena vuku ni nodra sega ni vakasalataki vakavinaka se na nodra vakila na bibi ni digidigi, e qai lai yaco kina eso na digidigi me vaka sa vakaraitaka tiko o Dauvili Naisele, ena ilesu ni sala era lako tiko kina, e lai yaco kina me laki tini dola kina na ilakolako ni nodra sasaga vakavuli ena nodra bula vakacauravou kei na goneyalewa. Sa tu kina na vakamamasu ni tu na noda itavi bibi na qase cake, itubutubu, dauniveisusu, ena vuku ni nodra bula na luveda. Ka keitou sa tu vakarau me keitou na veivuke vata kei kemuni ena vuku ni tikina oqo. Vinaka vakalevu sara turaga vunilewa ena vuku ni tukutuku ni veivakayaloqaqataki ena noda gauna oqo. Ka au sa na kerei Dauraivuli Naisele ni tinia mada ga ena vuku ni naba ni talevoni vei ira era duavata tiko mai, kevaka na gadrevi na vuli se gadrevi na nomudou na gole yani mo dou na laki vosa vei ira ena vuku tiko ga ni veivakadeitaki mai na matabose ena noda gauna ni Vakekeli, ka rawa ni na dau veisemati toka kina o ira na itubutubu se mai na veikoronivuli, e vei kemudou ena noda duavata tiko ena yakavi nikua. Na naba ni talevoni ga oqo vei kemuni na ka dau ni vakarorogo tiko mai, na 3394144, 3394144, na Digicel line, 7734180. 7734180. Vinaka vakalevu sara, vakavinavinaka tiko ena noda gauna vakarautaki oqo. Ka rau vulagi tiko kina na turaga vunilewa mai na matabose qarava na waigaga ni veivakamatenitaki, Dauraivuli Manoa Senikarawa kei Dauraivuli Josua Naisele, ena gauna vakarautaki oqo ni Vakekeli. Na bibi ni nodra bula na luveda, na bibi ni veika e rawa ni da na vakaitavitaki keda kina na itubutubu, ka vaka kina vei kemuni tale ga na qasenivuli, ena vuku ni veisemati ena vuku ni waigaga, na nodra bulabula vinaka na luveda ena veimate sureti sa basika ena gauna oqo, na nodra dau vakalolomataki na luveda, ka tiko tale ga kina na digidigi ena nodra bula ragone, ka sa vakanuinui vinaka tiko ena ikatolu ni wasewase ni vuli oqo, ni na dua na iwasewase ni vuli vinaka na nomuni vakarautaki kemuni vinaka ena vuku ni vuli kei na veitarogi, ka na dua na iwasewase ni vuli bibi sara tiko ena vuku ni veitarogi ni dabe. Sa na cava na noda gauna ni Vakekeli. Vakavinavinakataki tale tiko na vulagi ka rau gole tu mai na matabose ni dauniveivakamatenitaki se na matabose qarava na waigaga ni veivakamatenitaki ena Ministry ni Vuli. Me yacova na noda gauna vata oqo ena macawa ka tu mai, ni kalougata sara tiko, ni sa moce mada.